Aap, unamminerup immikkoortua aappaa aallartinnginnerani Aqqalu, muminnermi suna eqqartorpisiuk, tassami siuaringaatsiarpusi? Tassa imatorsuaq eqqartuinngilagut kisianni aallartinnginnitsinni eqqartukkagut eqqartullatsiarpagut. Tassa første halvleg ingerlatsiinnarniarparsi anden halvleg. Aamma. Unammilluarisi. Qujanaq. Ja. Unamminermi immikkoortoq aappaa aallartippoq, SAK siuaqqavoq 23-2. Uani skærmimi 24. Anden halvleg suna eqqartorsimanera. Arnannguaq sungiusaasoq Norsaq HC-mi muminnermi suna eqqartorpisiuk? Tassa muminnermi aaqqitassaagut eqqartorpagut, kombinationit aalluteqqissagigut. Kombinationit samminngikkaangatsigit unittoortaratta. Taava taakkua aallaaviussavagut. Aamma immaqa aqagumut piareersaatitut atorniassavarsi una unammineq. Suu, tassa ingerlatiinnassavagut taakku kombinationit ingerlatagut. Unammilluarisi. Qujanaq. Ja, uani unamminermi arsaqqitaqattaarneqarpoq, imatut toreqpallaanngilaq aallartinneq kisianni soorluuna SAK-kkut avataaniittutik immaqa aqagumut piareersarniarlugit aallartikkaat, Ane Pipaluk Olsen Rasmussen aammalu Linda Madsen isertinneqarsimallutik. Tassa sungiusaasut eqqaasaat malillugit soorlu SAK ingerlanertik ingerlatiinnarniarpaat immikkoortup aappaani aammalumi uani isertitsereertik. Norsaq HC taava taakkua angribimi ammaassutigisartakkatik kombination atorneruniarlugit aamma aqagumut sungiusareerniarlugit atussallugu immikkoortup aappaa eqqaavaat. Ja, uanilu maluginiagassaavoq nummer 9 Norsaq HC-mi Camilla Fleischer. Norsaq HC-mi immaqa arsartunik pikkorinnerpaatut taaneqarsinnaavoq, kisianni immikkoortoq siullermi aallarteqqaaraluarluni isersimarpianngilaq. Pissanganarpoq isersimanera målinik marlunnik amerlanerusunik isertitsiffiusinnaanersoq. Aap, tassa avataaniit aamma isertitseriallaqqikkami Camilla Fleischer taanna amigaatiginngaatsiaramikku Norsaq HC immikkoortumi siullermi. Norsaq tuniorput. Uani forsvarinut qanippallaarluni Camilla arsaq tigugamiuk, taamaasilluni ajornaquteqanngitsumik Lindap unitsippaa. Isertitseriaraluarpoq Camilla Fleischer. Siumulli sassarterfigalugu nalunnginnamikku qanoq ulorianartigisoq isertitseriarami. Ja, assut. Persarivaat una immikkoortup aappaa aallartereerneranni. Aamma malunnarpoq SAK-mi illersuisut eqqumaffigilluaqaat Camilla Fleischeri. Piareersarnerminni ilimanarami eqqartorsimassagaat qanilligaangat tacklertassallugu. Ja. Aamma Nini Mølgaard arsaq tigoriasaarlugu siumut. Saassussilluni isertitseriaraluarpoq. Kisianni Miranda Bryno aamma kisimi kingullersaalluni Norsaq HC-mi annaasseqqippoq, immikkoortoq siullermik aamma arlaleriarlugu taamatut annaasseqattaarpoq. Assut kiserngorutut pikkoriffigivaat Mirandap. Muminnermi immaqa eqqaasinnaavoq angulaq taamatut måleriaannartaraluarunik. Ja. Immaqa isertitaa ikinnerussapput. Ja, immaqa uternatik kiserngorutseqattaarunikkit sinneri Mirandap tigujumaarpai. 25-2, minutsit pingasut affarlu immikkoortup aappaani ingerlareersut. Ane Pipaluk Olsen Rasmussen. Linda Madsen. Nini Mølgaard. Taanna. Sofia Maria Lyberthip. Piaarigunanngikkaluarpoq uani målerialiivinnermi nalaani sineraaninngaanniit attupillanneqarami uani taamaasilluni. Balance. Ja. Eqquatigut eqquanngikkaluarpaa. Kisianni takusinnaavarput Miranda Bryno. Aamma ingammik eqqortissimagami anivoq. Aajuna nummer 1, Rita Olsen, isertinneqarluni Norsaq HC-mi. Norsaq HC arsaq allarterneqalaaqquaat. Immaqa Mirandap kiagua. Assut ilimannaannaavoq. Mila Fleischer. Anne Christa Huch. Henriette Møller Hansen. 23. Juanita Fleischer. Anisittorpaa. SAK. Saassussilerput. Sofie Marie Lyberth, Anne Pipaluk Olsen Rasmussen, Linda Fleischer, Lindap ingerlaannaq. Starnerup illianut, Nini Mølgaardimut, Nini Mølgaardilu isertitsivoq. SAK. Siullermeerluni uani unamminermi. 26-2, minutsit tallimat ingerlareerput. Mila Fleischer. Siorna killinganut appakaassimasoq tunilluarneqaraluarluni. Ilumut pissilluni isertitseriaraluarami Mauri Napasuat eqqoramiuk. Norsaq HC, 3 meter. Henriette Møller Hansen. Camilla Fleischer. Starnerup illianut Kuluk Petersenimut tunniukkaluarpaat, Linda Madsenimilli qumaffigineqarluni. Unitsinneqarluni. 3 meter. Norsaq HC-mut. Tassa uku unammisut naammassereerpata nalunaaqutaq arfineq-marloqqanut. Ullumikkut unammineq kingulleq. Aammalu angutini kikkut finalernissaanni aalajangiisussaq ingerlanneqassaaq. Tassanilu unammissapput Nagdlunguaq Ilulissaniit aammalu Nuuk. Nagdlunguaq finalimut angutissaguni ajugangaatsiartarpoq. Målit 34, 33. 33. Aamma taakku anguniartussaavaat aqagu finalimut Anguniassaguni GSS angutereerput. Taavalu Nagdlunguaq taakkuninnga målinik ajugaanngippat Norsaq HC finalimut anguttussaalluni. Unammineq naligiiffiussannguatsiarmat soorluuna ilimanarpallaanngitsoq Nagdlunguaq målinik 33-nik ajugaanissaa. Norsaq HC. Nuapput. Camilla Fleischer, isertitseraluarpoq, Linda Madsenimillu. Qernusersorneqarami 3 meter. Petersen. Camilla Fleischer, Mariette Møller Hansen. Sinaanut. Isertitseraluarput. Norsaq HC. Lukiva Danielsen. Linda Madsen isertitseraluarpoq. Maannamilli. Mita Olsen isserlualaavillugu. Taakku kombinationit eqqartorneqartut soorluuna atorneqarpallaanngitsut, immaqa Arnannguup iseriaruni ilimanarpoq aallartissagai. Aappi, aamma. Nini Mølgaard isertitseqqippoq. Aamma Henriette Møller Hansen. Nutsukkamiuk Nini Mølgaard pulaniarnerani mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Norsaq HC-mi Camilla Fleischer aamma periarfissarsigaluarpoq isertitsinissamini, kisianni Anna Malakiassen annaassillualaavikkami aamma sukkasuumik SAK saassussiami Nini Mølgaard arnaup killingani. Paarilluarneqanngitsoq Linda Madsen tunivaa isertitsillunilu. Nini. SAK isertitaasa 27-ssaat. Henriette Møller Hansen, titarnerup killianut. Kirstine Brandt tunigaluarpaa. Aamma titarnermut tunniuteqattariaqattaaraluarpaat inissaqarpianngitsoq. Ja, silataaniit ulorianarnerulaartariaqarput, forsvari siuartissagunikkit stregilu ilissamik tunullugu. SAK-kormiut tulallutik utaqqeriuinnaramik. Nå. SAK-mi nummer 6. Pilunnguaq Broberg. Minutsit marlunnik anisinneqarpoq. Juanita Laasiaruuneq ilummut pulaniartoq. Nusukkamiuk. Takoriartigu amerlanerussuteqarnerminni qanoq atorluaatigissanersut Norsarmiut. Ai. Akorsimasuuguniuk uani Camilla periarfissangaatsiarsuarmik pissarsisimassagaluarpoq. Arsaq. Uani takunngikkaluarlugu malassorluarneratigu Nini Mølgaard. Aamma målmandi kukkulluni siuarpallaarami. Ja. Uani utersimaannarsimasuuguni Nini Mølgaard sakkortuumik måleriarsinnaarpasinngikkaluarpoq. Arsaq taamatut kontrolleqarfigivallaannginnamiuk. Norsaq HC, Kirstine Brandt isertitseraluarpoq, Anna Malakiassenillu assertippaa. Aamma arsaq immaavaat ingerlaannarlu. SAK aamma 30-ssaanik isertitsipput. Norsaq HC suli marloriaqqasut. Suli atorluarpallaanngilaa Norsaq HC-p ataatsimi amerlanerunertik. Kiisami. Juanita Fleischer. Isertitsisoralugu. Norsaq HC pingasoqarput. Linda Madsen titarnerup killinganut. Mini Mølgaardimut tunniulluavillugu. Arsartut marluk pingasut tigusariami Lindap taamaalillunilu qeqqani Nini Mølgaard frivilluni. Nini Mølgaard soorlu minutsinni marlunni anisitaassasoq. Kiataatigut tigummilluaramiuk. Mille Fleischer isertitseraluartoq Linda Madsenimut asserneqarpoq ingerlaannarlugu Hansine Berthelsen siumut. Tassami saassussipput isertitsivoq. 32-3. SAK-mut. Christine Brandt isertitseraluartoq. Nammineq isikkani eqquinnarlugu. Tunumigoortillugu arsaq. Ilunga Jørgensen isertitseraluarami. Imminut eqqartorami. Eqqarsaata pasikkaluarpoq. Ja. Målmand allikarteriarlugu. Aamma tunniunnerluppaat Norsaq HC, SAK. Ilunga Broberg. Isertitsivoq. SAK 33-artillugu uani unamminermi siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 6, Ilunga Broberg. Rosa Christiansen, tikissimaneqanngitsoq tunineqarpoq. Louise Rafaelsenimit. Norsaq HC sisamaraarput. Tassa ataaseqaqqikkunik immikkoortut siullermik isertitatik angussavaat. Linda Madsen. Paarineqaraluarluni. Ilummut ingerlaniinnarmiut iluatsillugu isertippaa. SAK 34-artillugu. Sunni. Arsaq siumut SAK-miut tunniukkaat Hansine Berthelsenimut. SAK 35-artillugu. Hansine Berthelsen isertitsivoq. Minutsit 15-ingaat amigaataapput. Rosa Christiansen. Ilummut appakaanniarsarisoq. Niviaq Holm tiummisimammagu. 3 meter kast. Norsaq HC. Mona Lisa Rafaelsen. Anita Fleischer. Aamma Anita Fleischer. Qeqqanulluunniit. Pakkilluunniit aappaali. Inississinnaasunngikkunik silataanni soorlu målereertussat. Piukkunnarpasinnerusoq. Taakanngaanniit iserteriallattaagaluarpaa ajunngitsoq. Kisianni illuatungaani Linda Madsen assersuigami soorluuna aamma qulaakkuminaalaassasoq. Norsaq HC tassami. Ternissarput takornarsimanngikkaat. Torrallavillugu Norsaq HC SAK-p arsaq annaammagu kontrarpoq. Utinngitsoorneq imminut akilerpoq. Aamma ingerlaannaq taqqamani Julia Holm. Iluamik paarineqannginnami torluarlugu isertitsivoq. SAK 37-aartillugu. Minutsit 17-it immikkoortup aappaani ingerlanneqareerput. Norsaq HC niuerput. Anna-Lisa Rafaelsen. Henriette Møller Hansen. Niuertaraluarpaa tisarnermut tullianut. Iluatsinnagu. SAK. Hansine Berthelsen. Assut immikkoortoq aallartinnaani tassani. Inissaqartarpoq. Soorluuna, ja. Streg tummaqqaaraluaraa. Annguaq Egede. Snor. Anna-Lisa Rafaelsen. Lene Petrussen. Anna-Lisa isertitseraluarpoq. Kisianni Arnaaraq Malakiassenimit arsaq asserneqarpoq. Minutsit 11. Minutsit 30-ngaat amigaataapput. Pilunnguaq Jørgensen, ilumut takaalluarluni. Isertitsivoq. 39-5. Ullumikkut arnat unamminerit pissanganarnerpaanngillat. Naamik, assut. Oqaasissaaleqinalaarpoq taamak nikingatigalutik unammimmata. Juanita Fleischer isertitsereernerani Sofia Marie Lyberthimit tigummineqarmat 3 meter, Norsaq HC-mut. Aamma uggornalaarami unamminerup aaqqissorneqarnerani ullumikkut naammassiartuaarnerani, taamatut ulloq ataaseq sioqqullugu suna tamapajaat inissereersoq. Aamma immaqa tamanna isiginnaartutigut takusinnaavarput ineqarujussuanngilaq ullumikkut inissilik. Ja. Immaqa angiinnaq innussaaq Nagdlunguakkut nuullugu unammileriarunik. Immaqa aamma tamanna eqqarsaatigalugu semifinalinik ilisisoqarsinnaagaluarpoq isiginnaartunik pissanganartunik unamminernik amerlanernik peqarniassammat. Ja. Soorlu assersuutigalugu angiinnaq unamminissaq tullinnguuttoq. Semifinaliusimasuuppat soorunami isiginnaartorpassuit aamma qularnanngitsumik takkussimassagaluarput. Suu, massakkut målit 33 Nagdlunguup anguniartussaavai finalimut anguniassaguni aqagu. Melisa, titarnerup tullianut Arnannguaq Egedemut tunniussaraluarpoq. Siumut, takkusuumik saassusseqqipput SAK. 41-tik, Niviaq Holm isertitsisoralugu. Uku unamminerit aamma KNR-ip nittartagaanut ilineqartaramik neriussaagut klubbit unamminitik isiginnaarluartarsinnaassagaat suut pitsanngoreertissinnaanerlugit takusinnaassagami. Aappaagu peqataaffinnissaminnut. Norsaq HC arfinileraartillugit Jokipa Danielsen isertitsivoq. Minutsit 22-nngorluinnaat immikkoortup aappaani ingerlareersut. SAK Pilunnguaq Johansen aamma ilummut appakaallinik isertitsereersimassaarneqarmat. 3 meter kast. Pilunnguaq Johansen. Torrallagullu vippimi taasartagaanni Anja Hallmann pinigaluarpaa. Sakkortunaartoramik arsaq. Jokipa Danielsen isertitseriaqqikkaluarpoq. Isinnaavarput SAK-kormiut. Aallaarsimapput målimiittuminnillu, arsartuminnillu. Norsaq HC kontraraluttualeqaat. Tassalumi kusanavissumik periarfissarsigaluarlutik. Målip napasua eqqorpaat. Minutsit 53 ingerlarillartullu kontrami pissarsigaluarput. 41-6. Immikkoortoq siullermik isertissimasatik pingasoriaammik Norsaq HC immikkoortup aappaani amerlivaat. SAK-kormiut arsaq målmandimit tunniuteriaraluarnerani annaavaat. Norsaq HC. Jokipa Danielsen, Arnannguaq Egede, Annelise Rafaelsen. Kisianni kisianni Arnannguaq Egede isertitseriarniartoq. Nivi Hallmann Efraimsenimit tigummineqarami 3 meter. Malunnarpoq Arnannguaq isereernerata kingorna kombinationit ingerlanneqartut. Pilunnguaq Johansen, dobbelt, pisimagami. Norsaq HC arsaq tigoqqippaa, minutsit tallimat sinnilaarlugit amigaataapput. Takussavarput uku målit massakkut nikingassutaasut 35-usut nikeqqissanersut minutsini kingullermi. Oqaatigisinnaavarpullu unammineq naammassippat nunatta arfineq-marloqeqqanut 18.30. Unamminerup tullia angutit aamma aallakaatinneqassammat. SAK-kormiut arsaq aamma pissarsiareqqillugu. Iluamik tunniutinngitsooramikkit arsaq isertinngitsoorpaat. Mona Lisa titarnerup killianut. Tunniukkaluarpaa Rosa Christiansenimut, Rosa Christiansenili feltip iluani appaqqaarsimagami arsaq tigunnginnerani. Overtrådt SAK-kormiut sungiusaasuata Aqqaluk Silasenip team timeout. Kannateqartiga tusaalaartigit qanoq oqaloqatigiinnersoq. Tassa arpallappaat minutsit kingulliit eqqissillutik uanga isertitsiniarpallaarnatik chanceqassaqqaarmat. Minutsit kingulliit malunnarami SAK-kormiut Piumagallaarlutik iluatsinngitsuugaat arlaqartut taanna pinngitsoortinniarlugu aamma Aqqalu Silasenip team timeout tunniukkunarpaa. Aamma uani amerlanerussuteqarluarlutik tunioraakkusunnermik nammineq måleriaannarsinnaallutik annaasatik aamma eqqaavaat. Pilunnguaq Jørgensen alluarpallaarpoq, ja. Norsaq HC, målkeeper Danielsen. Mona Lisa, Arnannguaq Egede. Aqqaataaniit. Mona Lisa Rafaelsen, Arnannguaq Egede. Tarniukkanut. Arnannguaq Egede. Sinaatigut, nummer 8. Irene Petrussen. Kusanarluinnartumik uani periarfissamik pissarsipput, kombinationi kikkut tamarmik aalallutik taamatut ingerlalluariaramik Arnannguup aqulluaramigit. 7.41. Minutsit pingasut sinnilaarlugit amigaataapput. Nivi Heilmann Efraimsen. Aataani isertitsivoq. Saqqannangiaappat. Norsaq HC tiguminnarpaalli. Tuniorpullu, Jokipa Danielsen, Arnannguaq Egede. Mona Lisa Rafaelsen, Arnannguaq Egedemut. Jokipa Danielsen. Kisuumik. Silataan tuniorpaat aalisaqattaartik. Arnannguaq Egede isertitseraluarpoq. Pilunnguaq Jørgensenip siumut tunniuteriakkani sakkortuneramiuk. Mona Lisa Rafaelsen, Arnannguaq Egede. Irene Petrussen. Lisa Rafaelsen, Jokipa Danielsen. Aamma talisik allarpaat isertitseriartussapput iluatsinngilalli Mia Heilmann siumut. Aamma Mia Heilmannip isertippaa SAK 43-artillugu. Isertitsivoq soorluuna Irene Petrussen siumut saassusseriataarnermini. Sinnernermini aqusuunngikkunik seeqquminik arlaatigut. Aana takusinnaavarput aajuna. Seeqquminik annerpasikkami. Mingaatsiarunarami siumut sukkasuumik saassussinermini imatut attorneqanngikkaluarpoq sangoriarnermini. Aamma aqanna ikuippormi. Seeqquminik annerami. Aqannaniarpoq. Minutsi ataaseq sekundit 41 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. SAK, Anja Heilmann, Nivi Heilmann Efraimsen, Pilunnguaq Jørgensen, Sofie Marie Lyberth. Ilunnguaq Jørgensen. Sinaanut. Ilunnguaq Broberg. Tikissimaneqanngitsunivaa Ilunnguaq Broberg isertitsivoq. SAK 44-aartillugu. Norsaq HC suli arfineq-pingasoqaqqasoq. Norsaq HC imiopput, Mona Lise Rafaelsen, Ilunnguaq Egede, Juanita Fleischer. Torrallavissuulu Goalkeeper Danielsen. Ungasiamik inissilluaqalu. Iluatsippaat isertillugu. Norsaq HC iliuaartillugit. SAK saassussipput, minutsi ataaseq ataallugu sekundit qulit amigaataapput. Saaput Norsaq HC målereerluni angumerisinnaassamaa iluatsinngitsoorpaat siumut tunniuserigaluartik. SAK ajugaaput 44-artik, Norsaq HC quliiluartut. Una unammineq tulliuttoq angutini. Nagdlunguaq aamma Nuuk aallartilaarpat aallakaatitsineq nangeqqissaarput. SAK uanilu unamminermi arsarluarnerpaamik Vi tager lige en hurtig SAK-minngaanniit nummer 3, Anja Heilmann.